Khajani takhuk tei bukhuk song, obo hatai kotor tini Tipra Motha bai khlainai 12 ghonta strike bon dabukjak. Hwnkhe o jaga o borok kwbangma tongo, yango oro achukjak bo kwbangma aswkno tongo, ayang bo kuplung prai 2 kilometer jora twi borok kuplung kuplung yang yagra debra. Abo swk khe borok bangkha, norokno last o bo phunukgano. Hwnkhe o jaga tini tamo message rwna nai? India o, international o, o tabuk chini kuthum laimani bisingtwi khlainai, tamoni bagwi oborokno chwng saiman laiano. Tamo message, main message, oborokno chwng sal, nini mung madam kisa? Ani bumung Swapna Tiriang, TWF secretary. Norok hwnkhe? Ani mung Shivani Debbarma, central. Khe norok sasidi tini o jaga o pal khe kuthumwi road block khlaiwi tamo phunukna nai norok? Hambai, chini Laibuma TV. Non hoite ding chwng obo joto all Tripura, all India baire chwng focus khaina wngthung joto sombob. Chwng oro tini chini haikhe kuthungmani chini hatai kotoro. Obo tangwi chini hao chwng haikhe ma kuthungkha. Obo chini Laibuma TV ni hoite ding sina wngthung. Chini hano chwng sanwi ma tongo. Chwng bo jaga sok phaikha, obo chwng uansukna, uansuk thai. Chini manthai, chini odhikar, chini kanmung, chwngmung, tongmungni bagwi chwng tabuk tini oro lamao tini satung utung watwi wabo khai chwng oro phranjagwi bachalaima tongo. Chwng sanwi ma tongo. Mane obo situation o chwng sok paikha je chini hao chwng belai kusu. Bui bai emon kusu khaijakha, chini odhikar chwng maya ni bagwi chwng tini o lama sok paiwi chwngno kok sanani odhikar ridi, kanani odhikar ridi, tongnani odhikar ridi, twi nungnani odhikar ridi, chini lama road, chini chwrai khnai bobisot ni bagwi odhikar ridi hinwi chwng tini oro bumarok nokni kophlowoi tini o road o ma sok phaikha, situation borok sok phaikha naidi. Sana muchungo chwng Tiprasa rok bisingo unity, unity phaina nango, chwng already unity chwng tabuk motamoti joto Tiprasa unity tongo, obo bo chwng kaisa phunugwi rikha oro chini tini chwng bwswk unity naidi. Oboni bisingo chini buma bodol, chini TWF bisi kwbang, belai kha kao je agini kusung kusungo omo hai kasol hai phuru bo aswk bumano chwng aswk active nukya. Tabuk chini bumarokni khapango kaisa bwsarokni bagwi uanajak. Tamni hinkha hwnkhe chwng bwsa kwmajak. Chamung kephek chawi, hamya sitra tongwi, tini chakri bakri kwrwi wngwi, tini jotoni odhikar chwng ano bibrait khai tongjakmani bagwi chwng nije nije bwkhao chwng kogo saka, chwng chini odhikarno chwng ma san sinai hinwi chwng bumarok ongkhorjak. Tamni ma sannai chwng? Norok je sano hinwi samani, nokni culture, nokni kanmung, chumung, joto jagano norokni sekjagwi tongo hinwi je kok tisamani, sabono san, sabono rwdi hinwi sa? Chwng chini Modi ji, India government, chwng central government no sano, central government ni yago tongo chwngno odhikar rinani, je chwngno chini separate state rinani. Chwng tangwi separate state san, kintu all Tripura chini ha se. Hai phano chwng kebono oro nwng oro thangdi hinya, hinya. Je tongmani tongdi, hai phano chini manthai, je Tiprasani jeto manthai, chwngno ridi, chini odhikar. Chwngno Greater Tipraland ridi, Greater Tipraland rikha hwnkhe chini ST ni bisingo chwng somadhan wng thanai. Chini Tipra bwsani bisingo chwng joto sok somadhan, chwng somadhan khai tonglainai. Chwng kebono oro oko khaiya. Bangladeshi no bo chwng thangdi hinya, norok bo tongdi, phiya chini manthai chwngno ridi, chini odhikar chwngno ridi. Hinkhe tabuk o jaga o kwbangma borok kuthumwi nai sanlaimani, oro tabuk gathering khlai norok khorang tisalaimani, mic bai chiri khoklaimani. Obo khe India government khwda khwna, obo khe da khwna na, hai khe da sanna, kuno officially babe rijak da tong na, sanjak da tong. Obo khe khlaima bai simi da mannai? India government bar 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 khnajak, chwng omo puilaiya. 2017 ni simi chini prothom Tipraland sanjakma tongo, eboni pore khe chwng Greater Tipraland sanjak tongo. Chini separate state sanmani India government already khnajak, already chwng bai kok salai tongo, chini Maharaja bai kok salai tongo, positively kok salai tongo, borok chwngno already kok rijak, naharnai, nongno chwng rinai. Bwswk jorotwi nono somadhan khaiman, Greater Tipraland yaphano je bwswk jorotwi chwng nono somadhan khaiman chwng nainai, India government chwngno already kok rijak tongo. Tini je kuthum laimani, 12 ghonta Tripura hao bondo khlaijakmani, obo khe ayang kuno official babe rohorjak da tong, chini demand obo tongnai, Tiprasa rokni demand obo tongnai hinwi tini bondo, obo chwng o jaga o chiri khoklai tongo, chini sanmano rwdi hinwi officially babe tini ningwi rohorjak da tongphi? Chwng chini chini okra, Tipra Mothani okra, chini bubagra, bong already all media o kok sai rikha, chwng all India, Tripura bon, as a ADC area. Oboni hoite di chwng tani bon khai, abo chwng media through dino naharthung, chwng Tripura haste bomo hai tong boro, media hoite dino nuhorthung hwnwi chwng obono chwng focus khai o, oko salaijak. Chwng chini bubagra joto sombhob obono chwng India ni Modi ni aro chwng obo news sogrina bagwi chaitok laijak. Hinkhe tabuk o jaga o support khaiya, nogo achugwi tongnai. Belai situation control sara tongkha. Tabuk borok nogo kwbangma achugwi tongnai tongo, khorang tisaya. Kuno phano nilar achugwi tongmani chwng nukjak tong. Borokno tam sanai borok do, omo khe o sanmarokno borok chajak yangwino achugwi tongna. Borok tam sanai. Kwbangma nogo borok achukjak tongo tabukbo. Chwng Tipraland nangya, Greater Tipraland bo nangya, chwng basina bo nangya, abai kwbangma nogo achuknairokbo tongo. Borokno tam sanai. Ang borokno koina muchungo je, uansugwi naidi, chwng tangwi Tipraland nangya, Greater Tipraland nangya. Chwng borok bai pal tongwi, chwng tamo mannai, chwngno tamo khaijagwi tongkha, bo jaga sokphai tongkha, norok uansugwi naidi. Phaidi, unity khaidi, Tiprasa unity phaikha hwnkhe, chwng Tipra hao chini raj wngnai. Chwng chini hao chwng thangsa wngkha hwnkhe, chwng chini hao chwng raj khai manai. Chini laibuma o chwng chini hano kebo se manglak, chwng unity nango, nwng komor thanai Tiprasani bororok, Tiprasarok. Buini jat bai kolopjagwi tongkha, kaising jaga, jotono sekjagwi tongkha, office adalot joto dige borok bai tongwi chwngno dino chwng chini sadin manglak Tiprasarok. O Tiprasarokno sana muchungo phaidi chwng unity o, pal khe phaidi chini khorang tisanai, obo jono party ya, obo jati se, obo chini maihani odhikar, obono chwng santhani o joto Tiprasani khorok phainangthung, joto Tiprasano o khorang yachaknangthung. Madam, nwng tam sanai to sagradi. Tini ti. Tam bathakla. Mo hatai kotor ni footage.